Эй, ол жігіт, известный бандит емес пе? Қанша жыл Америкада тығылып жүрген деп естігем. Планмен жұмыс істейміз, преступлениен ашамыз. Түсіндікті ма? Ну, в инстаграме пишут, что он крадет детей и забирает с собой в Америку. Я в фильмах видела, что если стерить, могут вообще убить. Я хздара, байлап же бугерек. Моя соседка пропала уже неделю. Короче, не знаю как, но вы обязаны найти моих детей. У нас сілім тікті, маған сүйгіп алып кететін болыңдар. Кейде бір адам барлығына кедергі болуы мүмкін. Мен Өскеменге келгелі қаншама адаммен танысып үлгердім. Сен тек өзіңді ғана ойлайсың, сондықтан да жалғызсың. Тек ол адамдардың барлығының өз ойымы бар. Мені мазалайтын сұрақ, сонда барлығының бақытты болуына кедергі болған мен ба? Менің бұл қалаға шынымен керексіз болғаным ба? Үйлену жатырмын, той істеу керек болып тұр. Қазіргі жағдайды білесің ғой өзің. Полностью запрет той мероприятияларға. Саспа, придумаем что-нибудь. Ресторан, когда поедем? А не будет ресторана? Карантин же, все по домам поедем, да? Извините, а это что получается? Куда лох тоже не будет?